Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ашьыжь агылара, хара аныҟәара, хәлаанӡа аусура иашьцылахьоу ҳҭыхратә гәыԥ иахьа аус ҳуеит Агәыбедиа ақыҭаҿы. Ақыҭа амҩаду санылан сышнеиуаз, игәасҭеит адәаҿы ихәмаруаз ахәыҷқәа. Дара абаҩрҵәыра урок рымазаарын, игәырӷьаҵәа анапылампыл иасуан. Ҳтелехәаԥшцәа, схы хоуп Агәыбедиатәи абжьаратә школ ашҟа. Араҟа шьыжьнаҵы аурокқәа цоит, ахәыҷқәа ҳарԥырхагамхакәа, ари ашкол аҭоурыхгьы аусушьагьы шәҳардыруеит. Абзиара шәымаз. Бзиара збаша. Ашкол ашә саадгылон еиԥш, адиректор Раимонд Бигәаа дысԥылеит. Ашкол иахыҵуеит 100 шықәса. Аргылара иалагеит 1922 шықәсазы, актәи аушьҭымҭа 1924 шықәса. 100 шықәса зхыҵуа хыброуп. Иара ҳашкол Гач Аџьу-иԥа Алан ихьӡ ахуп. Ауасхыршьҭаҵаҩ иара иоуп, иара Гач Гьаргь-иԥа Алан Аԥсни Қырҭтәылеи зшьаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракык ианашьан. Иахьатәи аамҭазы аклассқәа зегь шәымоума? Иахьатәи аамҭазы аклассқәа зегь ҳамоуп. Уимоу, қыҭаҿы иааӡам ахәыҷ-баҳча, убри аҟынтә иаартны ҳашкол аҿы иҳамоуп азыҟаҵаратә класс. Иааизакны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡа? Еизакны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара сынтәатәи аҵарашықәс 113-ҩык. Актәи акласс ахымԥада ишәымазар ҟалап, уажәааны нас аурокқәа макьана ирымоуп, убри аҟынтә ҳамҩахыҵып дара рышҟа. Ҳамҩахыҵып. Сынтәа ҳашкол актәи акласс ахь имҩахыҵыз быжьҩык ыҟоуп. Иахьа ачымазара иахҟьаны ԥшьҩык ааит, хҩык иаагәуп. Араҟа излаҳбо еиԥш, ауада арԥхагақәа рыла ишәырԥхоит. Алашара, ҳҭагылазаашьа Аԥсынтәылаҿ шыҟоу жәдыруеит. Убри иахҟьаны амҿала иқәаҳҵо апечкақәа иҳазгылоуп. Иааргоит амҿы аҭаацәа. Уи азыҳәан ауадаҩрақәа ҳамаӡам. Абас ҳауп аӡынра. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, сара саԥсуоуп, сахьыс абракәуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп хәыҷык абри ашкол проблемас иамоу, иаҳбоит, цәгьоуп рҭагылазаашьа, уамак ибзиам, уи адагьы уаҳа иҟаҵатәи акапиталтә ремонт аҭахума? Хымԥада, 100 шықәса зхыҵуа ахыбра аремонт аҭахуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡ ала ашәҟәы дәықәаҳҵахьеит. Иара ицаз амчыбжь Росэнергоатом ахада, директор ахада ихаҭыԥуаҩ Џьумберт Кебучава ҳқыҭа иалҵыз иоуп. Иара ажәа ҳаиҭеит ацхыраара ишааиҵо. Ҳазыԥшуп. Ари аҩбатәи аихагылагьы шәхы ишәырхәоит, ари аҩбатәи аихагыла, ара аиҳабыратә классқәа ҳамоуп. Актәи аихагыла алагарҭатә аиҵбыратә классқәа. Иҟоума хәба-хәба ҳәа аҵара зҵо? Хәба ҳәа аҵара зҵо иҳамоуп хҩык, ҩыџьа алагарҭатә класс, аӡәы аиҳабыратә класс. Ус ԥшьба ҳәа аҵара зҵо иҳамоуп 13-ҩык. Алагарҭатә класси аиҵбыратә классқәа. Ашкол ианалгалак иҭалоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭак, уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аҟәатәи иаарту аинститути. Ицаз аҵарашықәс уахәаԥшуазар, 11-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ҳашкол аҟынтәи иҭалақәаз иҳамоуп. Ҳамҩахыҵит 11-тәи акласс рышҟа. Бара сынтәа ашкол балгоит, иалабххьоума азанааҭ? Аиеи. Иарбану, бабаҭало? Аиеи, юридический факультет. Аҳа, нас аҽазыҟаҵарақәа бырҿума уажәы? Аиеи. Бара ара бынхоит, усуми, ақыҭараҿы? Аиеи. Бынхоит. Ихароума бахьынхо? Аиеи. Шаҟа аамҭа бадхалои ашкол ахь ааираз? Сааҭк, 2 сааҭ? Сааҭ. Асааҭ, автобусла баауоу, шьапыла баауоу? Мама амашьына сымоуп. Шьапыла сааиуеит. Шаҟа аамҭа уадхалои, иҳәап? 20 минуҭ. Аҳа, уагымхакәа уаауама? Ма иҟало унагхо? Аиаша ҳәа. Акәхоит. Ашкол аҿы ицо ахәыҷқәа зегьы абри ақыҭа иатәума, мамзаргьы ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәи ишәзаауа, насгьы излаауои? Иҟоума автобус? ахәыҷқәа рзы? Ҳшкол аҿы иҭоу ахәыҷқәа Агәы-Бедиа мацара иатәуп ҳәа сызҳәом, избанзар ааигәа абра иҟоуп ақыҭа, Бедиа ҳәа иашьҭоуп, уа ашкол ыҟаӡам, убарҭ ахәыҷқәа ҳа ҳахь иныҟәоит. Ҳара иҳамоуп, ахәыҷқәа ныҟәызго автобус ҳамоуп, убри ала иныҟәоит. Убри ала иныҟәаҳгоит ҳахәыҷқәа. Аус ауеит, автобус ҿыцуп, абылтәы администрациа ахьӡала иҳауеит, ауалафахәыгьы уахь. Ахәыҷқәа рзы иҟоума акәашара, ма ашәаҳәара асекциа, нас аспорт аганахьала араҟа ишәымоума аспортзал? Ашәаҳәареи акәашареи асекциақәа ҳамаӡам, аспортзалгьы ҳамаӡам. Ари акы, аҩбатәи ус, амҩарҵәыра амш анбзиоу адәахьы имҩаԥигоит, аспециалист ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа аспорт иазҿлымҳауп, аамҭа шаароулак еиԥш ашҭаҿы еизаны ашьапылампыл, анапылампыл ихәмаруеит. Аҵаҩцәа рыбжьара иҟоуп зхатәы жәеинраалақәа аԥызҵо. Уажәааигәоуп Данил ажәеинраалақәа рыҩразы агәаԥхара анизцәырҵ, макьаназы акоуп имоу. Уи иқыҭа гәакьа иазикит. Сара сынхоит Агәы-Бедиа, сқыҭа бзиа избоит сара, аҵак ду змоу иара қыҭоуп, сқыҭа гәакьа, сгәыӷырҭа, сқыҭа еиӷьу қыҭа ыҟам, сгәыӷрақәа иуцуп уара, сқыҭа ԥшӡа Агәы-Бедиа, ҳаԥсадгьыл хьӡырҳәага уара. Абра игылоуп ауахәама, даара ижәытәӡоу ауп иара, уи иргылеит аҭауад Гәырандыхә лԥа Баграт, Ефрем Ешба иқыҭа гәакьа ибаҟагь гылоуп абра, Агәы-Бедиа, Агәы-Бедиа, акыр ухугахьеит уара. Агәы-Бедиа уахьала улаԥш иҵамшәар ауам ажәытә ргыларақәа. Урҭ асовет аамҭазы араҟа аԥсҭазаара шеилашоз шьақәдырӷәӷәоит. Уажәы ижәбо аргылара асовнхара иаҵанакуан. Ари ачаӡырҭан, ачаӡырҭа иацәыхарамкәа игылоуп акультуратә хан, аха уи иахьатәи аамҭазы аус ауӡом. Ақыҭа агәаны имаҷым ахархәара змам аргыларақәа. Урҭ русушьа зеиԥшраз, насгьы Агәы-Бедиаа ажәытә аҿатә аҭоурых аилкааразы агәаҳәара сызцәырҵит. Аԥсуа қыҭа Агәы-Бедиа аҭоурых ду змоу қыҭоуп. Иара ажәагьы иаҳәоит, агәы ахьынтә иаауа, абра шакәу. Аибашьра ҟалаанӡа ирацәаны иҳаман ҳара абра ашкол адагьы амагазин ду, абра иаԥшҭан амагазин гылан. Акрыфарҭа абра иҳаман, акрахьырфоз, абна ачаӡырҭа ҳаман. Абрахь еиҭа ашьҭахьҟа агараж ҳаман, амашьынақәа иара ианаамҭазы, азакәан ишаҳәоз, асааҭ 6 рзы зегьы убра иҭадыргылон, ишәарҭаӡамызт, изыхьчоз уахынла изыхьчоз даман. Араҟа иаҳбоит акультуратә хан ахыбрагьы. Абри иашоума? Акультуратә хан аргылара ианалагаз убри аамҭазы, аибашьра аныҟалаз аамҭақәа ракәын, убысҟан иԥырыҽшьит, нас уаҳа инармыгӡаӡеит, убри ишдыргылаз иаанхеит. Ауи акультуратә хан аус ауазма? Аус ахан, акино ааргон, убра ауаа еизон, убра иахәаԥшуан аҩныҵҟа. Иарбан кино, нас, иарбан фильмқәа ишәдырбоз? Ирацәаны иаҳдырбон. Индийский уҭахума, ани уҭахума, егьи зегьынтәарак ааргон, ауаа еизон, ирацәаҩны иҟан усҟан, ауаа еизон, убра иахәаԥшуан. Асовхоз аныҟала, нас абра иҟан, абра аус руан зегьы, аконтора абра иҟарҵеит, избанзар иҳамаӡамызт уаҳа аҭыԥ, абри ауаҭахқәа рҿы ирхианы убра иҩнан зегьы. Араҟа акультура хаданы иҟази? Ара иҟаз зегь, абри Тунгови совхоз ҳәа иашьҭан, атунг. Убри аамҭазы атракторқәа рыла адгьылқәа зегь хыхны атунг еиҭарҳауан. Атунг, нас иахьа адгьыл иахьанаалоз амандарингьы еиҭарҳауан, абри ҳаман, ачаигьы хырхуан убри аамҭаз, аха уажәы зегьы ӡнеиуп. Ақыҭа амҩақәа руак аҟны сылаԥш иҵашәеит ихҵәаны ишьҭаз аҵлақәа амахәқәа ирҿаз аргәыцқәа. Цқьа саназааигәаха ауп ианеилыскаа изакәу. Снапы аҿы иску атунг ауп. Аиашаз раԥхьаӡа акәны избоит. Шәызҿу џьара абра? Шәусқәа зегь кажьны, амхқәеи ачаиқәеи аҭаҭынқәа шәаарҟәаҵны, зегь атунг шәазҵаақәтәым иаҵасшәымаз! Шәызҿу иаанаго аполитика закәу жәдыруада? Оборона шәыкәадарцума шәгәы иҭоу? Абри еиԥш аус дсымбац. Иҟоу уасҳәап, ақыҭсовет анхаҩы имхы дааҭаганы атунг ахь идәықәҵара аполитика иаанаго удыруоу? Аԥсуа иқьымса оборона ркәадароуп. Атунг асовет аамҭазы араҟа еиԥш Аԥсны акырџьара ирааӡоз культуран. Уи иалҵуаз ахәша ахархәара аман атехникатә хьшьтәқәа, ашәыгақәа уҳәа рыҟаҵараҿы. Али, Ишсашәҳәара, абри атунк закәытә ҵлоузеи, даараӡа исгәаԥхоит, аиашазы. Уи ҵла ԥшӡоуп, аха ишҳамоуп, иаазго зегь ашьуеит. Иалырхуа иашҳамӡы, уажә ишьуа дарбахану? Уи аҳаирпланқәа рзоуп. Усоума? Аҳа, уи ада аҳаирпланқәа зымԥыруазаап. Иахьа атунга ахыҵӡаахьеит уи ааӡара зҵанакуаз аамҭа шиасхьоу еиԥш. Уажәы анхацәа еиуеиԥшым ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи рааӡоит, уи ала рхы иахәоит. Ҳамҩахыҵит Гәлико Сургәылаӡеи Лариса Кәарҷиаԥҳаи рҭаацәарахь. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәнапы злакеи. Са техника сақәтәоуп, 42 шықәса зуеит, атехника сақәтәоуп, аус зуеит, абра ақыҭаҟны ҳанхоит. Уи атехника арбану? Атрактор, Беларус. Ус анакәха, нас, анхаҩцәа цхыраарак рҭаххозар? Қо, иҿырҭыр сымнеиуеи, зеидру иҟаҳҵо. Аус шәа шәыҩнаҭаҿы, абри ашәыр аганахьала ма ауҭраҭых? Мандарина ҳамоуп, сеидру, амандарина ауп, араса ауп. Нас арахә ауп. Амандарина ҳҳәозар, уи шаҟа шьыԥшәызгылеи? Насгьы аҭира аганахьала. Мандарина ҳамоуп, араса, нас, ишыжәдыруа еиԥш, абри 4-5 шықәса ҵуеит, рацәак ҳхы иаҳзархәом. Сынтәагьы, сеидру, хәыҷык анаҟалагьы уиаҟара. Чо иоуп. Араса аҭира аганахьала. Аҭира, нас, ахә ҳаилаҟәуп, сынтәа изызыхҟьаз сыздырам, уиаҟара ахәра иаԥсаны иаҟам. Ус иаҳа иаҟалеит араса. Амандаринагьы, нас, уажәы, ԥыхьа-ԥыхьа еиԥш, нас, ахаҭабзиара иаҳа иссоуп, аха иҟоу ҳалаӡом, нас, иҟәнаҳшьом, Анцәа иҳаиҭо. Иаҳҳәап, сынтәа шаҟа тонна ма кьыла шаҟа еизыжәгеи? Атоннала, нас, макьана еизаҳамгац зегьы, нас, уажәы абри аҟара. Иҟамлаӡац, иҟамлаӡац амандарина. Имааӡац, аха ибзианы шаҟа ҟало шәгәы ишԥаанаго? Сеидру, маҷуп, маҷуп. Ҵыԥх аасҭа еиҳахои? Быжьба рҟынӡа, нас, абас иҟалароуп. Имаҷуп сынтәа, имаҷуп. Ахаҭабзиарагьы ҳаи иссоуп. Арахәгьы шәҳәеит, уи арахә ҳамоуп, ашәқәа ҳамоуп, акамбашьқәа ҳамоуп, аџьмақәа ҳамоуп. Сеидру, иҟоуп, иҟоуп, хәыҷ-хәыҷы зегьы ыҟоуп. Зегьы. Ари аҩнаҭаҿы иҟада? Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, насгьы Ҳара аҩнаҭаҿы сыԥшәма, сара, сыҷкәын, смоҭацәа ԥшьҩык. Ҳҭаца. Ҳҭаца. Ашәмаҭацәа урҭ ара ихәыҷқәоу, мамзаргьы ашкол ахь? Ашкол иҭоуп хҩык, аӡәы дҭамлац. Ашкол ақыҭараҿы иҭоу, мамзаргьы? Река, Река. Уахь ацара? Автобус. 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 Аҭаацәараҿ зегьы бреиҳабуп, усоума? Асахьаҭыхрагьы бзиа ббоит. Убри асахьаҭыхра банбалага, насгьы ара бусумҭақәа ҳбоит, изызку ҳзеиҭабҳәар сҭахуп. Са ателефон аҟынтәи иҭазгалан, убрахьынтәи иагьҭысхуеит. Абыжьбатәи класс аҟынтәи салагеит аҭыхшьа. Уеизгьы даараӡа асахьаҭыхра сҭаларц сҭахуп, ашкол саналгалак ашьҭахь, ахәыҷқәа идсырҵаларц. Уи даара ибзиоуп. Абраҟа ибымоу аусумҭақәа ҳбырдырыр сҭахуп, иарбан усумҭақәоу насгьы иаабырԥшшеи? Абри акореитә агруппа BTS, убри рсахьақәа ҭысхуеит, даараӡа ибзиа избоит убри агруппа, убырҭ ирызкны абжеиҳараӡакгьы асахьақәа ҭысхуеит. Уаҳа иалыбкаауа, уаҳа ара ибымоу? Еиҳараӡак ахаҿсахьақәоума бгәы зысцо, ахаҿсахьақәа рҭыхра? Аиеи. Усума? Аи. Аҳа. Иалыбкаауа, уажәы абра иҟоу бусумҭақәа рахьынтә иалыбкаауа акәума? Аи. Абри. Ашкол ашьҭахь аҩныҟа уанааилак узлагои, узҿи? Сҭаацәа срыцхрааит. Изла, иҟауҵои? Иахьа санааи аџьмақәа сара иаасцеит, нас ажәқәа. Аҳа. Иара ажә ахьашьа удыруама? Қо. Удыруама? Аӡык проблема хадас иҟоу амҩа аума? Уи анаҩс уаҳа. Амҩа даара ҳаргәамҵуеит. Амҩа ҳамаӡам. Иҟаҳҵоит рҳәоит, аха сыздырам. Амҩоуп, амҩа иҳамам, мамзар уаҳа закәи, аиҳабыра ҳамхыдрашәама, дааны ҳа ҳхы ҳацхраауеит. Абри амҩа ыҟазар. Аиҳабзы ҳус иаҳҵо уажәы, ҳара аиҳабыра аҵаны акры ҳаҿашәҵахьан уаҩы зегьы, уи уаҩы зегьы. Абранӡа, абра Реканӡа иҟоуп амҩа, убригьы уанчқьа иҟаиҵеит Лабахәуа, мамзар всё, иҟаӡам амҩа. Акагьы зцаӡом. Арахь Бедиатәи амҩа акагьы зцаӡом, акаамеҭ ауп. Ақыҭа агәаны иҟоуп адәқьан, араҟа аҭыԥантәи ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам аҭауарқәа аархәоит. Абзиара шәымаз. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, абраҟа ишәҭиуа аҭауарқәа рахьынтә аҭыԥантәи ауааԥсыра еиҳараӡак изыдҵало арбану, еиҳа ирраӡак иргои? Ашьақар, аџьыкхыш, акаҳуа, абарҭ ибзианы ицоит ҳа ҳҿы. Араҟа ача шәҭиӡом, усума? Ааи. Еилкаауп, аҭыԥантәи аҭауарқәа акыр шәҭиуама? Иҳәап, аҭыԥантәи ауааԥсыра рхаҭа ишәзаарго акыр шәыдышәкылома? Шьыжьнаҵы шаҟа рзы аусурахь шәаауеи, насгьы шаҟанӡа аус шәуеи? 7:30 сааиуеит, асааҭ 5-нӡа ара сыҟоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Агәыбедиаа рыԥсадгьыл рыхьчон еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Дышқәыԥшыз Афганистан аибашьра иӡрыжәыз збон Душьанаа, иԥсадгьыл аӷа данақәла, уи иқәҵаразы иашьцәа дрывагылан деибашьуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра 1992–93 ашықәсқәа рзы ақыҭа иалҵны еибашьуаз урҭ рхыԥхьаӡара абанӡандоз, насгьы шәара шәхаҭа абри аибашьра шалагаз аӡбахә башәаҳа. Аибашьра шалагаз аӡбахә абра аҩны иҳаҳаит, аҩны ҳаҟан аибашьра аналагаз аҽны. Очамчыра саан сара лично, убра салаԥшит раԥхьаӡатәи аминуҭқәа, Ахәреитәи апост анышьҭырхыз, нас Мхеҭрианаа ртанкқәа иасны анцоз убра Очамчыра иаҳбеит убасынтәи, нас ара аҩны ҳааит, иахьагьы ҳкымызт, абџьар ҳамамызт, ак ҳамамызт. Ара нас ҳаҽеизго хәыҷы-хәыҷла, гәыԥ-гәыԥла ашәақь, ашәарыцага ашәақьқәа рыда уаҳа зегьы абџьар ҳазҭатәаз убыс. Мчыбжьык аҟара убыс, ана апозициақәа ҳанаҳкылеит, амҩақәа кны егьи инаҳтәан, аӡәыр акыр ҳаиҳәозар, ӡхалозар, егьиуазар ҳнаԥшуан, ҳааԥшуан, ус нас хәыҷы-хәыҷла Тҟәарчал ахырхарҭа аҟан, апозициа кны итәан аҷкәынцәа, убрахь ҳцеит, афатә ажәтә ҳаман ирзаҳгеит, абра ԥшьҩык аҷкәынцәа ҳаилалан ақыҭантәи. Ҳахьнеиз уа дсықәшәеит сара Афганистан исыцҟаз Роман Кәартаа. Катран агруппа аҟны далалахьан, агруппа аҽеибырҭахьан хымш-ԥшьымш ҩынҵҟала. Нас умоума исуркыша абџьар акы ҳәа саниазҵаа, тапанчак сымоуп, автоматак ҳамоуп, иҳәеит, Афганистан ҳазеибашьуазгьы арагьы иҟәаҳшап, егьи аԥшьымш рыҽнахыс уи Катран агруппа ахь сыҩнагеит. Ақыҭауаа урҭ иарбан гәыԥқәоу излаз? Еиҳараӡак иабарацәаз? Қыҭауаа еиҳарак абра Бедиа ақыҭантәи ана Патрахәыҵа ҳәа иҟоуп хыхь, абра ашҵа ааны убра апозициа ҳаман. Адәнақәа рыхьчон, акопқәа жны ақыҭа рыхьчалон, амзар ус выдвижная группахь иаан аҷкәынцәа абра, Лабжьаниа аҷкәынцәа аан, Бигәа аҷкәынцәа аан, урҭ Тамышь ануаа рхәы еибашьуан. Сара Заза Занҭариа игруппа аан саан, Река аҷкәынцәа ҳара ҳаицын, ҳцалон, ҳаалон, џьа шәарақәа ахьааз, аӷәӷәарақәа ахьааз убрахь ҳацалон. Злаз агруппа ануаа рхәы ҳбашьуан, аӡҩыбжьа ашьҭыхраан ҳбашьуан, абаржа ҳаԥылеит ҳцаны аград анҭаргалоз. Убас выдвижная группа ҳаҟан, Циҵәа иахьаҭаххоз ацхыраара, анападениақәа ахьаауаз убра ақыҭақәа рахь ҳацон, Ԥақәашь, Река, Циҵәа, зехьынџьара ҳнеиуан, ҳхы алаҳархәуан, ҳбашьуан. Шәара шәгәалашәараҿы еиҳараӡак иаанхаз аибашьратә хҭыск ус еиԥш акры ыҟоума? Абаржа аград анҭаҳгалаз аҽны, ҳара наҟ уахынланы ҳцаны амшын аҟны ҳаԥылеит абаржа. Арахь ҳааныгьежь, Тамашь атрасса аҟны ҳаҷкәынцәа 150-ҩык ауаа ршьит мышкала. Даргьы 400-500-ҩык рҟынӡа даргьы нҵәеит, аха ҳаҷкәынцәа убра жәпаҩык ҳазҭахеит, ҳагхеит убри аҽны. Абра ирхәит, абра ҳҩызцәагьы Река аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык рхәит, ҩыџьа ҳцәыршьит Рекатәи аҷкәынцәа. Аиааира амш шәабаԥыл? Аиааира амш са саԥылеит Ахәреи атрассаан, Река мҩахыҵырҭаан, ара Сԥақәашьаа ргруппа сасны са салҵит, избанзар ара сашьагьы саргьы џьарак мҩак ҳаицанымлеит, ус ҳазқәыз мҩак акәын, аха ҳаивагылан ҳамцап ҳәан, ус сара убра Ҳԥақәашьынтәи ала салҵит. Егьи сара Бедиаа сҩызцәа, сықәлацәа ара, сашьа егьи урҭ ас ара Аҽгәараа иалҵит, сҩызак ҳаиқәшәеит. Ишԥашәыдышәкыл убри ажәабжь, абри аиааира шаҳгаз? Аиааира шаҳгаз, аиааира уи моментк азыҳәан усҟан иаҳгеит, аха аиааира уи нахысгьы ҳацәцахеит аҷкәынцәа рацәаҩны. Иахьа уажәнатәгьы ҳҳәаақәа макьана рацәак ҭынчран. Аиааира шиааироу, аха шьҭа аныҟәгарагьы аҭахуп. Џьабаа здаҳбалаз иаҳмырӡроуп, иҳагхаз абра аҷкәынцәа иҳагхеит, анышә иаҳҭеит, убарҭ рыхьӡ ҳмырхәашьыроуп, шьҭа инаҳагӡароуп, рпатуқәҵашьа ҳақәшәароуп, ҳзынрыжьыз аҭынчра аиааира иҳамоу наҳагӡартә еиԥш. Ҳамидан Агәы-Бедианӡа ҳааит, аха ари ҳмашьына Аҟәанӡа ҳнанаго-ҳнанамго сыздырӡом. Избан, Баҭал иҳахьи? Сыздырам, игәаҭазар бзиан, быжьқәак сгәаԥхом, абрахь быжьқәак гоит. Нас, уи проблемаӡам, Агәы-Бедиа иҟоуп ус еиԥш иҟоу аҭыԥ. Агәы-Бедиа амашьына ҟаҵарҭа рымоума? Аиеи, аиеи, уажәы иусырбоит. Игәаҭазар бзиан, Ҳамидан, абааԥсы. Амашьына ҟаҵарҭаҿ ҳаннеи, аусзуҩ даҳԥылеит, ҳмашьына иахьыз аилкааразы ишьҭыхны ҳахәаԥшыроуп ҳәа ҳаиҳәеит. Абри амашьына ҟаҵарҭа анбаашәырты, насгьы ишәыдҵаало рацәаҩума? 19 шықәса ҵуеит ари амашьына ҟаҵарҭаҟны аус зуеижьҭеи. Аамҭак азы ара аҿар азыҟаҳҵон, адипломқәа раҳҭон, аха уажәазы рҵаратә процесс аанкылоуп. Ара шәымацара аус шәуама? Сымацара аус зуеит, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтә исзаауеит. Амашьына иагу, иабзоу гәаҳҭоит, иҳарҽеиуеит. Ҳәап, аҿар шәыдҵаалома изҵар сҭаху? Имаҷуп исыдҵаало аҿар, иҟьашьыр ҳәа ишәозар акәхап. Демыр исирбеит ауада, уаҟа амашьына акәарқәа ирыгу ирыбзоу гәарҭоит, ирҿыстәу дырҿысуеит. Шәара шәхаҭа иабашәҵа абри аус? Сара сагрономуп, аха сзанааҭ ала аус зуӡомызт. Амашьынақәа бзиа избон, убри аҟынтә уи аҟаҵашьа сымацара исҵеит. Ҳмашьына гәашәҭар ҳҭахын, проблемас иамоу. Игәасҭоит, иаҳзыҟаҵо ҟаҳҵоит. Демыр саниҿцәажәа ашьҭахь, ҳмашьына рныҟәцаҩ Баҭал Басариеи иареи ҳмашьына агәаҭарахь ииасит. 10-15 минуҭ иадхалеит уи аус. Нас проблемас иамоузеи ҳмашьына, ишәыӡбума? Хәыҷ-мыҷқәак аман апроблемақәа, иаха иаҳзиӡбеит, ауаҩы шьҭа ҳцартә ҳаҟоуп Аҟәанӡа. Проблема ҳмоуӡакәа. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан. Телехәаԥшцәа, уажәы схы хоуп амбулаториа ашҟа, уи ақыҭа ахадара ахыбраҿоуп иахьыҟоу, есыҽны аус ауеит асабшеи амҽышеи рыда. Иахьа аусуратә мшуп, убри аҟынтә аусушьа шәсырдыруеит. Бзиара шәымаз! Бзиара жәбап. Еилыскаар сҭахуп абри амбулаториа аусура. Шәара хаҭала шаҟа ҵуеи абраҟа аус шәуеижьҭеи? Шықәсык иҟаӡам аус зуеижьҭеи. Шәара араҟа иарбан цхыраароу ауааԥсыра ирышәҭо? Раԥхьаӡатәи ацхыраара, нас аназначениақәа рыманы иаауеит, акапельницақәа рзыҟаҳҵоит, убас аперевязкақәа, ну, убас еиҳа. Ахәшәқәа рыла шәабанӡеиқәшәо? Иақәнаго ара ахәшәқәа ҳамаӡам, аха шьурҭ ҳамамкәа ҳаҟаӡам. Араион аҟынтәи ацхыраара ҳарҭоит, аха иҳазхаша иҳамаӡам. Еиҳараӡак иарбан цхыраароу ирышәҭо, иҳәап, аҩныҟа шәнеиуама? Аҩныҟагьы ҳныҟәоит. Насгьы агәыхь рымоума, ма иарбану еиҳараӡак? Гипертониа, нас ма грипп чымазара рыхьуеит, егьи, ну, убри аҩыза ацхыраара раҳҭоит. Иахьатәи амш иалагӡан аӡәыр шәыдышәкылахьахьоума, ишәыдҵаалахьоума? Иахьа капельница ҟасҵеит, уаҳа макьана аӡәгьы имаац. Ус ԥшьҩык, хәҩык раҟара уаҳа даҳкылоит. Ақыҭауаа роума, мамзаргьы ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәи ишәзааиуа? Ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәигьы иаҳзаауеит. Шәымацара шәоума ара аус зуа? Мамоу, ҳара ҩыџьа ҳаҟоуп. Ахәҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа Агәыбедиа ақыҭаҿы 30 рҟынӡа ыҟоуп. Игорь Угвариеи Людмила Џьаԥшьбеи рҭаацәараҿы ираӡоит быжьҩык ахәыҷқәа. Ну, ҳара аҭаацәара быжьҩык ахәыҷқәа, нас ани аби жәҩык ҳауп. Ҳхы зланыҟәаҳго ҳхатәы ҳрыхоит аԥш. Араҟа иаҳбеит, иҳәап, абри амандарина шәымоуп, уи шәҭиуоума? Амандарина зҳауҳәо уи афараҵәык макьана ԥара хнаҳҵом, аха агьыс сыԥшәма инапы иадыруа хәыҷала убыс аус иуеит. Иаҳа, нас, убри ауп иаҳараӡак аԥара ҳзаазго. Ахәыҷқәа ахьыҟоу, хәыҷы-ҷыла ҳаҿуп, аҩны ҳацхраауеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара шәоума? Иҳауеит ус, мапгьы ҳазҳәаӡом, аха ирылшо ҳацхраауеит. Ахәыҷқәа сымҩашьозар, нас ашкол иҭақәоугьы ыҟоуп, усума? Иарбан классқәа ихтәоу? Ҩыџьа Гәыбедиаҟа иныҟәоит, ҩыџьа Первобедиаҟа хаз-хазы иныҟәоит. Ус ишәцәыуадаҩӡами? Ма иаҳа имариоу? Сара исцәыуадаҩуп ҳәа сызҳәаӡом, ус ахәыҷқәа зегьы ҳаибацхыраауеит, даргьы лаишәақәа усҟак капризниӡам, нас ахәыҷқәа усгьы ирҭахқәоу рацәоуп, аха нас, ишԥарҳәари? Ну, еилыркаауеит, иҳалшода, убас. Егьыс аиҳабыгьы дҳамоуп, аҵара лҵоит уи. Дыҟаӡам иахьа. Аӡӷаб агәы дҭоуп апедагогикаҿы. Шьыжьнаҵы изго, иаазго? Ус автобус ныҟәоит, автобусқәа ныҟәоит, амшқәа аныцәгьоу, нас рабдугьы игалоит амашьынала, ҵаҟанӡа илбаанӡа. Шәхәыҷқәа рыхьӡқәа иаҳшәырдырыр ҳҭахуп, ааи. Ааи, Аслан, Алик, Анзор, зегьы ала иҟоуп. Амира, Ариана, ари Аинар хәыҷы иоуп. Шаҟа ихыҵуеи? Ари хәымз иахьа далгеит. Аҷкәынцәа абри ақыҭанхамҩатә усаҿы раб ивагыланы ицхыраауама? Аиеи, абри агәыбжьанытә иаҳа инапы, иаб дицхраауеит. Егьыс зегьы арасаҭа ҿыхроума аԥшҭагалара ус, нас еидгыланы, зегьы еиҳа еидгыланы аус ҳуеит. Ақыҭараҿы иаҳа проблемас ишәԥылои? Проблемас, аиаша аҳәаразы, иҳамоу уажәы аӡы, аӡы ҳамаӡам. Аԥхын вообще иҟоуп, инҳамам жәамшла, ҩымчыбжьла. Иааҳгоит амашьынала. Нас ус аҵеџьума ишәымоу? Аҵеџь ҳамоуп, абрахь аҩада иҟоуп, на две семьи ҳамоуп, ҳанхәараи ҳареи. Иҳазхаӡом, нас ахәыҷқәа убри апроблема ҳамеижьҭеи кыр ҵуеит, нас аиҳабырагьы аԥхьа ҳаналагоз хәыҷык иҳацхрааит, аха иазхаӡом, уигьы иҵегь иаҭахуп. Быжьҩык ахәыҷқәа рбара уи мариаӡам ақыҭараҿгьы. Шаҟа рзышәгылои, насгьы шәызлалагои, шәымш шԥалаго? Амш атәы шәымҳәан. Ҳалагара цәгьоуп. Ашкол ахь ицаанӡа ахәыҷқәа ҳазегь ҳаилоуп ажәаҳәа. Ԥсшьара аамҭа шәоума, ҭынч абри шәтәаны? Уи азы, уи аганахьала аԥсшьара сара ахәыҷқәа, нас, есымша сыԥсы сшьоит сҳәоит, зегьы иџьаршьоит, аԥсара сааԥсаӡом, ахәыҷқәа бзиа избоит. Иуадаҩӡам са сзы ахәыҷқәа абара, агәабзиара роуада, рааӡара. азы усҟак исцәуадаҩӡам. Иахьатәи аамҭазы абри ахәыҷқәа рнаҩс уаҳа џьаракыр акрышәнапы алакума? Хышықәса ҵуеит шьҭа напхыҵ ҟаҵара салгеижьҭеи, убри абра ақыҭаҿы усгьы са сыда аӡәгьы иҟаӡам, аконкуренциа сымаӡам. Ауаа хәыҷык иҟоуп, убригьы хәыҷык сацхрааны ԥарак. Нас ишәзааиуа уи, еиҳаб абри ақыҭа иатәу аҭыԥҳацәа роума ишәзааиуа, мамзаргьы егьырҭ ааигәа? Ақыҭақәа нас ааигәа, ақыҭа абри ахаҭа иҵегьы, егьырҭ ақыҭақәа рыла рҿынтәгьы иаауеит. Арахь аҩны исыдыскылоит макьаназы амала. Џьара хазы аҭыԥ алышәхра шәҭахума уи аус азы? Убри хаҭа абра аус аргылара ҳаҿуп, своими силами иҟаҳҵоит ҳхала. Ашәахьӡома шәхәыҷқәагьы, нас, убри аусгьы? Уажәы, нас, исыҽны исымаӡам азы макьана сахьӡоит уажәазы. Иҳәап, амчыбжь иалагӡаны шаҟаҩ шәыдышәкылода? Ма мышкы иалагӡаны аӡәык? Мчыбжьык макьана хҩык-ԥшьҩык сансымоу ыҟоуп. Агәыбедиа аҭоурыхтә ргыларақәа рыла ибеиоуп, урҭ рахьтә иҟоуп инагӡаны иҭҵаам, зышҟа анеира уадаҩу. Уажәы ҳхы ахьхоу Бедиатәи ауахәама ақыҭа агәаҟынтәигьы иубарҭоуп. Ирҳәоит, Бедиатәи ауахәама акәша-мыкәша иҟаз аҵакырадгьыл аамҭак азы Баа ду ҳәа иашьҭан. Қыҭацыԥхьаӡа, дгьылцыԥхьаӡа агәҭа агәы ҳәа иалкааны ишыҟоу еиԥш, Бедиа Баа ду агәгьы агәы Баа ду ҳәа иашьҭан. Ауахәамеи уи ахьгылоу аҭыԥи убла хыркәеит. Аҳ Баграт ахԥатәи ихаан Алӡга инаркны Ингәырынӡа адгьылқәа аҳра иадын. Аргыларақәа анхыркәшаха, аҳкәажә Гәырандыхә ҳамҭас ауахәама алҭоит ахьтәы кәыбак кьылак иҟаз, аура 12 сантиметр, аҭбаара 14 сантиметр змаз. Иара убас агравиура Иаса Қьырса исахьеи егьырҭ еиԥшьоу асахьақәа рыла еиқәыршәаз акәыбак. 1014 шықәса аҳ Баграт иԥсҭазаара даналҵ, иԥсыбаҩ ара ауахәама анышә дамардоит. Ирҳәоит аҳкәажә Гәырандыхә ара анышә дшамадоу. Аҭоурыхтә артефакт иалганы Аԥснынтә Қырҭтәылаҟа 1947 шықәса рзыҳәан ииаган, асовет мчраан. Ауахәама аҭыӡқәа еиқәҵоуп хаҳәла, аԥхьа орнаментқәа рыла ирԥшӡоуп. Ауахәама аҩныҵҟа аҭыӡҩырақәа ыҟан, 13-тәи ашәышықәсазы Бедиатәи ауахәама еиҭашьақәыргылан. Телехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, ари ауахәама еиҭашьақәыргылатәуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра агәыӷра аадырԥшуеит уи иаарласны имҩаԥысып ҳәа. Иахьатәи аамҭазы ари аҭыԥ аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы аҭаауеит. Шәышықәса рышьҭахь ауахәама мраҭашәаратәи аганаҿы иргылан акрыфарҭа, аизарақәа ирзырхаз ауада. Аҩбатәи аихагылаҿы иҟан аепископцәа руадақәа. Иҟалон уи аҳ мамзаргьы аамсҭацәа ирҭыԥзаргьы. Аԥсны аҭырқә сулҭан инапаҿы ианыҟаз аамҭазы Бедиатәи ауахәамаҿы анцәа иныҳәарақәа аанкылан. 19-тәи ашәышықәсазы ауахәамеи уи иаҵанакуаз аргыларақәеи бирҭыԥхеит. Ауахәама ӡынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа аҭаауеит. Сара сҩызцәа срыцны аҭоурыхтә ҭыԥқәа сырҭаауеит. Аԥсны изныкымкәа ҳаахьеит, аха Бедиатәи ауахәамахь раԥхьаӡа акәны ҳааит. Ауахәама иҿартәышьеи уи ахьгылоу аҭыԥи убла хыркәуеит. Ари аҭыԥ ахь амҩа ҳақәнаҵ аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳареи ҳаибадырит. Дара амандаринқәа ргьама ҳдырбеит. Иҳазцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Сгәы иаанагоит, ари аҭыԥ даҽазныкгьы ҳаҭаауеит ҳәа, амала ианԥхарахалак. Аҭоурых ҿыц ҳалацәажәозар, аибашьраан иԥшьоу аҭыԥ, ауахәама, ақырҭуа рыр есыҽны еихысуа аԥхасҭа ӷәӷәа арҭеит. Иахьа уажәы иубарҭоуп ахәрақәа аибашьра иааннажьыз. Аха ҳара ҳгәыӷуеит, Ас еиԥш иԥшьоу ҭыԥ аус ауп, ахылаԥшра ауп, иҭашьақәыргылахап ҳәа ҳхәыҷқәа ара иӡаарахап. Насгьы иаҳҭахуп атуристцәа иаҳҭаауа аԥшьаҩцәа еиҳахарц азы. Аҭыԥ аҟынтәи акыр еиҿкаау анхарҭақәа убарҭоуп. Харантәи абара аҵкьыс ҳазааигәахар еиӷьзар ҟалап ҳәа ҳгәы инҭакны, ҳамҩахыҵит Ингьышьҭыр Чкадуа игәараҭахь. Бзиара шәымаз. Еилаҳкаар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәызҿи шәнапы злаки. Ақыҭаҿы нас арахә ҳааӡоит, мандарина ҳамоуп, араса ҳамоуп, хаҭала саргьы саҿуп макьана, ишьҭасымҵац маҵура. А иҟашәҵо уи амҿы иалхны ма? Абас ихатә блоктә ҩнқәа абригьы са сыргыламҭоуп. Уи шәа шәнапала иҟашәҵо. Аус иҵегьы, иҳәап, ақыҭараҿы ишәыргылахьоу аҩнқәа ус еиԥш акрыҟоума, шәгәылацәа рыҩнқәа ма? 100-ҟа аҩны сыргылахьеит. 78 салагеит абри аусура. Уаанӡа машьына сақәтәан, аха хәыҷык ауалаԥахәы маҷын, ҭаацәаҿы ҳа иаҳзымхаз, нас ари иахь сиасын, саанхеит уа, ԥыҭрак ҳәоуп сшалагаз, аха. Абри шәусумҭақәа рахьынтә иалышәкаауа ҳәа акрыҟоума? Иалыскаауа убриоуп, абри сџьабаала исыргылаз абра, абри сахашәалом. Зегьы иандәықәло саргьы сдәықәлар ҟалон наҟ атрассахь, аха аб итәы абра иалам, абду итәы абра иалам, са сашьцәа сырҿыҵны абра сааит 64 рзы. Убри аахыс ара бнаран, мандарина ҳаман аибашьра ҟалаанӡа, аха мҩашықәса аан 73, 74 азы иауз аҵаа бааԥсыла иаԥырхагахьеит, шәаҭақәак нхеит, абна хәбара шәа мамзар иарҩеит. А иахьа шаҟа шьап шәымеи амандарина? Мандарина 60 шьапоуп исымоу, адгьылгьы абра ацәагьы нымаалеит. Амандарина аҭира атәы ҳҳәозар. Насгьы аҿыхра шәымацара ишәылшома, мамзаргьы нас арахь ианаауа ыҟоуп, наҟ ианааҳго ыҟоуп, Ԥсоунӡа. Ахә шԥаҟоу? Сынтәа исгәаԥхом, 20 мааҭ, 25 ҳәа абра шьоукы ибжьан, 20 мааҭ ҳәа амандарина ҿыхны уигьы ари асса иргаӡом. Отборный иаҭахуп, московский рзахьӡу, ленинградский рзахьӡу сыздырам. Аха ус иҟоу амандарина 25, 30 руҭари. Мчыбжьык аԥхьа иныҟәон, 25, 40 ршьон. Араса шаҟа шьап шәымеи? 600 шьаҭа сымоуп, уажәы иҵегь ыҟан, аха ахә анкаҳа, егьи анкаҳа сгәы ахшан. Арасоуп иаҳарак иҳамоу абри са стерриториа иахьынӡаҵанакуа, исыҵанакуа адгьыл зегьы араса иҭаҳауп. Ашәыра анаҩс уаҳа ақыҭараҿы шәнапы злаки? Ауҭраҭых. Арахә ҳамоуп. Ус џьара чарак ахь изго ӡәыр дҟалозар дҟалоит, мамзар кәац еиқәо ҳаибадыруеит, дырра раҳҭар иааиуеит, ахә ақәысҵоит, дара-дара ртәы рҳәоит, ҳаилаӡаны, иҭины ирыманы ицоит, уи азы проблема ҳамаӡам. Ҳаиҿцәажәара аԥхьа ҳаналагоз ишәҳәеит аргылара ус шәнапы шалаго. Иахьатәи аамҭазы абри зыргылара шәаҿу џьара акы ыҟоума? Акраз саҿын. Иахьа сзымцеит. Уи ақыҭараҿоума шәахаҿыз? Роуп, иааигәоуп, агәылароуп. Егьырҭ ақыҭақәа рышҟа шәцалома? Уашьҭа ааи. Убригьы дсыҳәеит, мамзар сықәрагьы уашьҭа имаҷым, исҭахым, убри дсыҳәеит, иаҳҭаху, исҭаху ҷкәыноуп. Уашьҭа дысмоуит, иҳәеит, ҩыџьа иԥацәа ҳаацәара иала, чара игәы иҭоуп, декабр азы сырманшәал ҳәа дансыҳәа, мап сзымкит, мамзар исҭахым, уашьҭа исызхоит изуз, стаж исымоу маҷым. Шәхәыҷқәа, иҳәап, шәара шәҟазара шәҿырҵаарц агәаҳәара рымоума? Ирымоуп, аҷкәын ауасҭара иҵеит, уигьы ицәгьамкәан даҿын. Иахьагьы уарлашарлома акәзаргьы, аус аниуа ыҟоуп. Абри дызлагаз дадхалоит абри амашьына ареилыхра. Аха зны уахь дыҟоуп, зны арахь дыҟоуп, сыздырам. Уасҭарахьгьы дыҟоуп, даҟәымҵӡац. Аӡӷаб ашкол аҿы аус луеит, Мясникова аерманцәа рышкол аҿы аԥсшәа бызшәеи литературеи аус иуеит. Иакап. Нас уажәы аӡынра ааигәахоит, убри шәабанӡазыҟаҵои? Иҳәап, амҿы шәымацара илышәхуеи, насгьы иабантәи иаажәго? Амҿы аагарҭа ааигәа иҳамоуп ара, сеиқәшәоуп уи аганахьала. Ген Андре, шәара аашықәса ҵуеит, сымҩашьозар, ақыҭа аиҳабыс шәыҟоижьҭеи. Ааи, ус. Еилаҳкаар ҳҭахуп абри ақыҭараҿы иааизакны инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара банӡанаҵо. Насгьы шаҟа ҳабла ыҟеи? Ақыҭараҿы иааизакны 700-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра нхоит. 208 ӡы ыҟоуп. Аҳаблақәа ԥшьба ҳамоуп. Ақыҭа ауааԥсыра еиҳараӡак рнапы злаки? Ақыҭа ауааԥсыра еиҳараӡак рнапы злаку, нас, досу ҩнаҭаҿы рбаҳчақәа рымоуп, расаҭрақәа, рмандаринаҭрақәа, ашәырқәа, нас, џьықәреи, зегьы абас ақыҭа аҵас ишахәҭоу еиԥш рнапы алакуп аус. Ақыҭараҿы автобус бжьома, иҳәап, ауааԥсыра ақалақь ахь ицартә еиԥш, насгьы араҟа школ ыҟоуп, ааигәа-сигәа иҟоу аҳаблақәа рҟынтәи ахәыҷқәа ашкол ахь иааиртә еиԥш, акыр бжьома автобус? Ааи, иара ашкол ахаҭа иадҳәалоуп иара ахатәы автобус ахәыҷқәа ныҟәызго, нас, ҳқыҭа шдуу еиԥш автобус бжьоуп, ахәыҷқәа досу, нас, рыҩны азааигәара инеиуеит автобус, ахәыҷқәа аашьҭыхны ашкол ахь иааргоит. Нас ара иаҳзааигәоу даҽа қыҭакгьы ыҟоуп, нас ҳара ҳқыҭа Гәыбедиа ахьӡуп, даҽа қыҭакгьы ыҟоуп, Бедиа қыҭа ҳәа, уахьынтәигьы ахәыҷқәа ааигоит. Ақыҭараҿы аҿар рнапы злакеи? Иҟоума аҿар рзы аусурҭатә ҭыԥқәа? Аҿар рзы аусуратә ҭыԥқәа ара ҳа ҳҿы иҟаӡам. Егьа ицәгьазаргьы аҿар, нас, досу, нас, аӡәы акы инапы алакуп, нас, ақалақь ахь ицаны аус руеит, нас, иныҟәақәо ауп, ицаны ԥыҭраамҭак аус уны, нас, арахь игьежьуа аҩыза аҭагылазаашьа ауп. Ара, нас, аусутәы ҳа ҳқыҭараҿы аҿар аусутә рымаӡам. Иахьатәи аамҭазы, иҳәап, аныҳәатә усмҩаԥгатә ахьеиҿышәкаауа, ус еиԥш аҭыԥ ҳәа акыр ыҟоума? Ҳара, нас, ара аизарақәа анымҩаԥаҳго ауп, нас, аҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡам, аихагыла џьара уахь еизаҳго, нас, убри азыҳәан ашкол аҿы иҟаҳҵоит, абри зегьы ашкол аҿы имҩаԥаҳгоит, нас, аҵара ҳабырхагамхакәа хәыҷык аамҭала еиқәыршәаны, нас, аҵара анҭоу аламҭалаз иақәмыршәаӡакәа убыс имҩаԥаҳгоит. Ақыҭараҿы имаҷым аҭаацәара дуқәа, ус ами? Ааи. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҳәа акыр роума? Ааи, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара роуеит, нас аҭаацәара рацәақәа, нас ара уҩыза аамҭагьы ыҟан, нас ахәыҷы рацәа рыҩнаҭа амца кын иблит, нас аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роуеит, 400 нызқь аԥара рырҭеит аҩнаргылара азыҳәан, нас арагьы ақыҭа ицхырааны, еиуеиԥшым афондқәа рҟынтәгьы ирыцхраан аҩны дыргылеит, нас аҩны иҩналеит, уажәы иԥхаҵа икәаԥӡа аҩны иҟоуп. Иара ақыҭараҿы проблемас иҟоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Ақыҭараҿы проблемас иҟоу зегь раҳа ихадоу апроблема, нас, ҳамҩа бааԥсуп, амҩоуп зегьы ирҭаху, зегь иаҳҭаху, ақыҭараҿы амҩа аныҟала, нас иаҳа иманшәалахоит ауаа рус, нас аӡәы аџьармыкьахь дцома, ақалақь ахь дцома, дахьцо, дахьааиуа ирманшәалан амҩа данылан дцоит, нас 11 километр амҩа, сааҭк аамҭа ҳцәагоит. Ахьцо амҩа аҟазар 5 минуҭ, 10 минуҭк рыла нас амҩахь ҳцәырҵыр еиԥш иҟало. Шәахәаԥшра иҳәап, ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра џьоукы-џьоукы ирҳәеит, аӡгьы апроблема шрымоу. Уи аӡбаразы, насгьы шаҟа ҳабла ус еиԥш иҟоу апроблема змоу? Аӡы апроблема змоу маҷҩуп. Ара, избанзар, ара ақыҭаҿы аӡы апроблема рымаӡам, досу нас рҵеџьқәа рымоуп, ара аӡы мҩангага, нас, аҩыза аҭаацәара рҿы, аҩнаҭақәа рҿы инеиуа аҩыза аҟаӡам, ара аӡы мҩангага иааиуа ашкол аҿоуп иахьааиуа, ашколи администрациа зданиаҿы инеиуоуп. Ус дара хаҭала рҵеџьқәа рымоуп аҩны. Шәахәаԥш, уи аҵеџь, уи аӡынра бзиоуп, аха аԥхынра аӡы анҭабо усҟан, Аԥхынра аӡы анҭабо, нас, зехьынџьара знык ала иҭабаӡом, нас, аӡы апроблема змамгьы ыҟоуп, нас агәылацәа рахь иныҟәоит, еицхыраауеит, гәыларантәи иааргоит, убри аҩыза убасоуп ишыҟоу. Нас шәахәаԥш, аӡы мҩангага цәаҳәақәа урҭ рықәҵара, ус еиԥш гәҭакқәак ыҟоума? Насгьы убри апроблема. Иҳәап, нас апроблема ыҟаӡам шәҳәеит, аха аҭаацәара ду аҿы ҳахьыҟаз, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәараҿы, уаҟа иҳарҳәеит аӡы шрымам, аԥхынра аҵеџь аҿы аӡы ҭабоит, нас жьа ицаны аагара, нас абри апроблема аӡбара аганахьала аӡәыр шәрыдҵаалахьоума? Уажәы шәахьыҟаз ахәыҷы рацәа аҭаацәараҿы шәахьыҟаз, нас аӡы апроблема ахьрымаз, иааихьеит са сҿы, исацәажәахьеит, нас убарҭ рпроблема аӡбара амҩа ҳақәлахьеит, нас иҳаӡбап ҳәа сгәы иаанагоит, иаарласны аамҭа ҭагӡаны. Фымца лашаратә цәаҳәақәа рганахьала. Фымца лашара ацәаҳәақәа рганахьала зынӡа ҳацәгьоуп ҳәа сызҳәаӡом, избанзар аус ду мҩаԥгоуп, афымца лашара ацәаҳәақәа рԥсахуп, ашьаҟақәа ԥсахуп, нас иахьаанхазгьы ыҟоуп, аҭыԥқәа иахьыҟаӡамгьы, аха уигьы ҳақәгәыӷуеит ишҳауа иаарласны, нас уажә хәыҷык аӡын ҳахыҵыр, нас аԥхаррақәа шыҟалалак, ҳаблак рҿы убра хәыҷык имаҷноуп иахьаанхаз. Егьырҭ ҽаџьара иҟарҵахьеит, хар амаӡам. Шәахәаԥшра ақыҭараҿы абри аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аус зуа анаплакқәа акрыҟоума? Насгьы иаҳҳәап, анхаҩцәа абра ашәыр-мауҭра рганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҳәа аӡәыр иоухьоума? Ара нас аҳәынҭқарра аганахьала иҟан апроектқәа, нас еиҳараӡак абри амандарина иазкны, нас аҷкәынцәа рхы еидкылан абра амандарина еиҭазҳаз аҟан, зегь 200 шьаҭа рҟынӡа гектарк адгьыл ҭахкааны амандарина еиҭарҳаит ҵыԥх, убри аҩыза апроект роуит, ацхыраара роуит, аус адырулоит. Ҳдырраҭараҿы иҟоуп атрадициа, ақыҭа аиҳабы иалихуеит анаҩстәи ҳдырраҭара ззаҳкуагьы ақыҭа. Аха убри инаваргыланы ҳтелехәаԥшцәагьы алшара раҳҭоит, ргәы иақәшәо ақыҭа алырхыртә еиԥш. Убри аҟынтә сшәыҳәар сҭахуп, ателехәаԥшцәа рылшара раҳҭап, анаҩстәи адырраҭара ззаҳкуа ақыҭа алырхыртә еиԥш. Ателехәаԥшцәа, ҳадырраҭара «Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара» иамоуп адаҟьақәа Facebook-и Instagram-и рҿы, уахь шәара ишәымоуп алшара иаҳзышәиҩырц иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху. Иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәзеиӷьуп. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ҳқыҭа шәахьааз. Ара нас проблемақәак иҳамаз, ижәбаз зегьы иҭышәхыз, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Даара сеигәырӷьеит, нас, убри аҩыза апрограмма ахьыҟоу, нас, ақыҭауаа ишынхо, иҟарҵо, рнапы злаку аусқәа, убри зегьы, нас, Аԥсны зегьы ирбартә еиԥш аҩыза аҭагылазаашьа ҳашәҭеит, иҭабуп идуӡӡан. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Агәыбедиа ақыҭаҿы. Араҟа иалыскааз маҷым, иаҳҳәап, шәмашьына ԥхасҭахар, уи ахьыҟашәҵаша аҭыԥ шәыԥшаауеит. Иара убас ашәыреи ауҭраҭыхи бзиа жәбозар, аратәи ауааԥсыра уи агьама мбакәа шәоурыжьуам, аҭоурыхтә ргыларақәа шәрызҿлымҳазар, Бедиатәи ауахәамахь шәымҩахыҵыртә алшара шәымоуп. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьазы ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.